Pamiarsa, kawéntenan yowanané kabuatang pisan ri sajeroning nglestariang budaya. Yowana pinaka angga sané nemi budaya, sané pacang nglanturang dresta miwah nilai-nilai budaya kantos galah pungkuran. Malarapan kreativitas saha inovasi sané kaduénang, yowanané sida nglimbakang budaya ring era modern mangda nyansan dahat mawiguna majeng kramané. Kawéntenan yowanané kabuatang antuk nglestariang budaya, malarapan nyobiahang budaya, yowana taler kabuatang antuk uning tur teleb indik budayané. Ring sajeroning nglimbakang budaya majeng kramané, para yowana sida nglimbakang budaya nglintangin makudang-kudang média miwah platform. Lianan punika, yowanané mangda sareng-sareng ngremba tur nglestariang budaya Bali. Kawigunannyané tios nglestariang tetamian budaya, saha sapisanan nincapang rasa éling budaya, miwah antuk nglimbakang kreativitas. Mereka memiliki inovasi-inovasi baru dalam setiap generasinya. Selain itu juga, mereka juga dapat menggabungkan antara unsur tradisional budaya yang ada dengan unsur modernisasi yang saat ini sedang berlangsung. Apalagi khususnya kita di Bali saat ini, pemerintah sudah menyiapkan suatu wadah untuk para seniman untuk menampilkan setiap karya seni yang mereka miliki melalui ajang Pesta Kesenian Bali yang saat ini masih sedang berlangsung. Di sana juga kita dapat lihat bahwasannya peran anak muda sangatlah berpengaruh. Di mana yang saya lihat sendiri di sana, perwakilan dari setiap kabupaten itu diwakilkan oleh para seniman muda. Mereka sangat bersemangat dalam menampilkan karya seni-karya seni yang sudah mereka siapkan sejak lama. Tidak hanya itu saja, dengan adanya media sosial saat ini yang sangat berkembang pesat, pada saat pagelaran seni itu sedang berlangsung, di sana saya melihat banyak sekali anak muda yang turut memposting pada saat pagelaran itu sedang dipentaskan. Sehingga karena postingan tersebutlah dapat membantu banyak sekali orang dapat mengetahui tentang budaya kita. Saya kira itulah pengaruh besar anak muda dalam perkembangan budaya saat ini. Kawéntenan yowanané kabuatang pisan ring sajeroning nglestariang budaya, malarapan kreativitas tur inovasi sané kaduénang, yowanané sida nglimbakang budaya ring tengahing era modern. Punika mawinan yowanané patut kasokong ring sajeroning nglestariang budaya. Devi, Bali TV.